thobela ka moka. Welcome to Mzansi Culture Show. Hey, bana beshu. Re tlo kwa o mongwe e le gore o ile a tsena kereke ya ZCC le tere mo go ga re hlalosetše go tswana ko the change radio re mo topile ka nako di comment re bana beshu a nke re tle re mo thaetšeng ge a tlo re hlalosetša leeto la gago. Hey, a ba nkgopotse ka letšatši le lengwe ke sa le kwa Pretoria ntate mongwe a rile ditaelo ke mokana fela a re tsentšha ka sefutong ke mokana ba je gata ka seile ka mo ka re go bothata go boima a nke tle re mo thaetšeng ge a tlo re hlalosetša go ya ka leeto la gago ka mokgwa a tsamaile ka gona. Welcome to Mzansi Culture Show le ba ge bontate mokoto rona ba re dumeletše a nke re mo thaetšeng o Walter. Welcome to Mzansi Culture Show. Subscribe bang bana besho ka go fela mo tle ka le thaeditše le gona. Danko. Dumelang ke a le dumedisa ka lebitso la Jesu Kriste wa Nazareta. Ke re ntate mokoto ke puleng o buang ke batla go bua ka gore ha ne ke le mone ke so qetelle puo ya ka ntate mokoto. Ke ile ka kereka ZCC e le gore ha ke tla ya ZCC ke ile ka tsoga ke tshwere ke letsogo la left le tšhesa ke sa robale bosigo fela. Ke ne ke tswe ka bo 4 ka dula ka ntle go fihlela go ganya a buta mo opposite re molato ke nka re ke emetse mosadi wa hao a tsoa ke tsebe ke re ke ba ya nako mang. Ke a gopela a re no re ke mmotse re dutse o mo heno mo ntle mo jarateng e rile ha e thoma e re ka 11 mme o la a re ha re tsamaya ra ya kerekeng a re ya kerekeng a re phapathela mo ra phapathela ba sempotse nexe a nka 2 liter ya paketenyana e nyane a mfaela tee ka nwa e bene se tenyele mohabolo metsi a bona mo mohabolo ka nwa e re ha ke nwa mo rana tee okay. Ka topa ke o mong ha ke topa ke o mong a re ngwanaka o lala o bola ke letsogo le ba rata o bethisa stroke. Ba rata go bethisa stroke ngwanaka ke moleko o moholo wa tla wa stroke ngwanaka ba nyaka go bethisa ona stroke se ha wa lala o robetse gore o botle so ke nna modimo wa hao ke ntseng hore o be o tle ka mo ngwanaka o tlo kgona go fola. Hai a ba ngwalla heng ke di jokotie mehabolo mo 3 days okay. O phile ka mohabolo o phile ka jokotie okay. Ha ntse re phaphathela matsogo mo ke mo ka bo 2 or ke bo 3 ha ke tsebe ho a biniwa strong mo la wa bona gore ba bang le ka maotong ka mo ka re ke dingaka ho kentswe neo tsa dingaka tse ba bang ba iketseditse ka majwe mo mahlohlo jane mo ho kentswe wa bona ho a binwa mo le bontate ba bang ho a benywa mo ba kutile batho ba fufuletswe mo ho hobe. Ai ntate mokoto ha o besitswe mo ho tliswa plastic e kgolo ha o tliswa plastic e kgolo ho beile lesenkele leholo ho ntse o tshela mahala a dipatsi a ka reng a matenya ntse a tshelwa ka mo ho kenywe or o kofi or o chilisi a re tsebe ho thuko kena mo ho kene ba bang pele ha qeta ho khutla hore ho kena nna ha ke lo kena le ba bang mo ntate mokoto batho ba kgohlela ba ya tswa nna ha ke kgohlele ke shapuwe ka morao mokokotlong
pupu. Hey, o reng mosadi wa sa kgotlele, o reng mosadi wa sa kgotlele. Ntate Mkotlele e re ha ba ntšhapa jwalo a ke re o utlwa gore batho sekore se ba o šapa ka matla jwanong ke be ke kgotlele sekore se ke ela dikgapa di a itswela moo ke a kgotlela mosiolo ke ana ka molomong ke a kgotlela ke bulele he moo hai re tsame re dula fatshe ke etsetswe mohabolo mo ke anwa ke dula fatshe ke re ke seela ho tswa re a phaphathwa mo ka dipampiri re a tsamaya re a Jesse ya ka etsang nkga mose e re ke tsamaya ke le jwalo mme o a re hosane hoseng re tla thapelong ya hoseng re be re boele ka bothu okay re a tswa re ya thapelong moruti mo a bue go thokong ka sekotlolo ene dikotlolo tsa mo di hlapa mang kapa mang ke tshela metsi a senang letho tsa mo hlapa toilet ke hlapa toilet okay ke a tswa ke apara o iphumule apara ke apara ke a tswa Ntate Mokotlo okay a ntse ke a jwale le mantsiboa ke ntse ke ya ntse ke phaphathela ke ntse ke nwa ditee tseo tsa teng ntse ke nwa tee mohabolo se ke jwetsa jaanong hore ko reka fish oil e ngotse mo ke e nyana ya Excel ke nna ke gotlile hape bana ba Ntate Modimo ke latile fish oil e la ka e reka ya phaphathwa ka dipampiri mo ya phaphathwa ka dipampiri o thuke go mamemo ke a go mama e ya bulwa o thuke a hlame o re ha ke a hlama a itshele fela ke ne ke kweng wa tsa ke ne ke kweng fish oil ke gola go no sa le kotara ke kwentse go re ha ke qeta ha ke skebe ka zama hore ke hlatse ke itshware ha tiko nka mohabola molaka nka mohabola ka dula fatshe ke metsi a tšhesang ra dula fatshe ranwa kana okay ke a tsamaya ke lo phaphathela mola jwanong se ke nahana ka tsela e nngwe ha ke sa phaphathela se ke dutse fatshe se ke a latiwa mo ke mporofeta fote ngwanaka o ka re ha go yo mo kereke mo tloela ho isa pelo mafisa mo ho thwe ke se ka nahana haholo ke phaphathele tsohle tsa ka di tla loka Modimo wa bona tsa ka tse tshiretseng le be le reng ha ba nrate ba bona dintho tsa ka ha di tsamaye hantle lelokong la ka wa bonahala lelokong la ka hore ha re utlwana ha ona kutlwano next ane nako tse nna bo ba ka ba dutse maha bona nna ke dutse le mme wa ka mo ha ke tsebe re etsala all right ha ke eme ke tsamaya go phaphathela mola ke ntse ke bina se ke thola hore tshwanetse ke lokolobetswa ke be le blue and khaki ke be le seaparo se blue le khaki go kolobetsa hore dintho tsa ka di loke ke tlo ba le mahlohonolo le bana ba ka ba tlo thola tshireletso le lapa la heso le tlo tshireletseha all right ke ne ke phaphathele hai le dikele letsatsi ke hae a ke fihla hae ke dutse he mo ka re ha wa tshwanela go tsamaye le tele mahabolo o ne ke tsamaya lena a reke dikupu tse 2 a ntshelle sa mohabolo le sa jokoti o di tshwere ke yena ha di a tshwara ke nna re ha re fihla hae a re ne ke sa batle go re di etse ka re ne ba sa tlo dumela ka gore ha o so kolobetse a re ebile ke nyaka go botsa se ngwana ko hae wa bona ha o le ka mo maybe a butua hao o tla bonahala mara nna ka re meleko e mentši e bonahala hana ka kwa
ka moria. Ne ke rata gore ne o ka kolobela, mara ha o setse o nahanne botse o kolobele le buti wa ka nna bonahala ka ko moria ka gore batho ba bantši, batho ba bona ba re ba timetse ba bonahala ka kwa, le ba reng ba re ba tlhokofetse napile batho ba bonahala hana ka kwa. Ya fela e le jwalo ka be ke rae ke tla nne ke batlile hape ntate Mokotlo. Ya re ha se ke nahanne ka ra e betere ke tsamaye ko Kolobetso. Raspone ya ka for sure e ne e na le bo 3 years or 4 years a ke sa gopola. Ke mosing ntate Mokotlo ngwana ka ke tsamaye ko Kolobetso. E re ha ke re ka bo 12 ka re Kolobetso nyeluwa Kolobetso ka bo a ke sa tseba ne tswa nako mang Kolobetso ke re o ka re bile ke batla ho ba le timo. Ke re ebile ha ke sa ile trya ko preaching, batho ba na le ho tswa mo hara mhlaka mola. E re ke tsamaye ke tla tsama, e re ha ke re ke bona ntate Mokula wa tsamaya wa apere seaparo o tswa ka mo mhlakeng ka mola, ke nuka ke mhlaka. Ntate Mokotlo ke nna he ke latelang tatola ke ya kena ke tsela wa e bona ke ntate Mokotlo itse ha ke kena ka hara mhlaka ola jwanong ha ke sa tseba hore ke nka tsela e feng ka hara mhlaka ka mo ditsela di ntate Mokotlo ha ke sa tseba letswalo le re fu. Ntate Mokotlo letswalo ha le nkotla ke re ha yona e ke tlileng ka yona straight e re ke nke yona ntate Mokotlo e se le telele tsela e ke rao e telele jwang ka re tsela e ha o hlakwa motho ha qala a kena ka mo harano ka matlolela ka kwa mona re kula nna ka nka nako ha kana keng. Ntate Mokotlo itse ha ke hlaela ke ile ka sheba morao ka emanyana ka re why ntate o la tswile ka sepiti nna ke nkile nako e kana ganti ho na le dintlo tsa dithuro mo teng ke mo moedi and then ke reke ka mo strateng sela ntate o mong o dutse montle mo a re ko shebile ha o tla mola o latelletse monna o la wa seaparo a re ko shebile ha o tla le mola ke a o bona ha o hlaele ebile ke a ema ke re ke batla ho bona a re o nkile di chance mo ha o fete batho kaofela o na le lucky ha nka be ka mo fetola ntate o la isale ke thotle ke mo shebile ka tena ka tsamaya ka kerekeng ha ke kena kerekeng ha dire me ka ntle strateng re man ka ntle strateng le bomme ba baholo ho a biniwa mo batho ba ntse ba hla one by one bomme ba le ba baholo ba re jwetse hore ha re tsebe re a tsamaya re a Kolobetsong ha o sena night dress ke tsa hao ene o le tsebe hore re a rwala hloohong ha tuke ya hao ha e kawa o robetse bosiu o tla utlwa ka yena ha setse a o tsosa a re o apare tuku ke tlo tsosa ke mang a re ke apare tuku a re ke re bolele re thotse ene motho a ka tlang ka mo yena a ipoditse hore o tlo nka banna ba rona kwaere e a betha ka setlhako mo hloohong o ska ba le motho a fetolang re thotse re tsamaye re kene dikoloi ke tsela di a tsamaya di ya Kolobetsong a re fihla Kolobetsong mo re ko morao wa bona hore ho tipimola ho a kena re ntse re atametse ntate Mokotlo monga ye ha isale a ile ka mola ba phopholetsa hai a hlahelle ha tswa mola se le motho a tshwereng ke moya ba re hai homola wena homola e a o shola tse di tshware homola wena a tse di tshwara o sola wa tswa ho kena o mongwe a re kutla bohloko mo wa tswa le ena wa lla re kutla bohloko mo ba re hai o tla fola thola so holo kena nna ntate Mokotlo ire ha ba re ntate Mokotlo letso la motho a nkwetse ntate Mokotlo ai
a ke tsebo ka re ke la eng ko re lile la nkwala sefahleho kaofela ke le utlwile letsoho le la ke tsebe ke la eng wa le utlwa gore le leholoholo le nkwetse sefahleho dinko mahlo molomo le nkwetse ntate Mokoto ha ka utlwa gore la ba rapela ba itseng la ba nkenya ka mola ntate Mokoto a se ke tswa ka mola ke tswa ke le dizzy ha ke sa bona gore ke ya ka itse ha ke ya ka ba ntosa ba ntsha ka mola ntate Mokoto se ke isiwa ho bomme ba bang ke hlobola diaparo di mesene ke apere ke a itlotla ai mana ya wa tshwanela o itlotla le ska tlotlang diaparo tsa wa tshwanela o di tlotla nna ke itlotlile roka ka strong ka e hamola strong ka e kenya plasticeng a wa tshwanela itlotla a setse re tsamaya ba re ho ba bang ba le di kenyang di le jwalo ka mo di plasticeng a le fihla hae le di anehe ka montle ha o bona ka re ba boshweng ke o ilokele ka mo plastic o tla tswa o fothe o e aneha fothe ka montle e le jwalo ana ka ke ka itloela ka montle ntse le jwalo ntate Mokoto bane ke ya ha motse ebile for sure ke le ka itlosa se le bosiu haholo ka ikenya ka tlung se ho mmenyana a ra kena ka hara kereke ha re fihla ha re kena ka hara kereke wa bina jwale kereke se hela ho tswa bana ba batho ba ngwadisa mabitso nna mprofeta sa nkukile ka mokga sa njweditse ka teng hore banrena ba so on rata hampe ba rena ba se ai ke le hlohonolo hanya ku utlwa next ka nna mprofeta o wa ba hore nna ile o mponetse boshiu o mponetse a bue mohe mprofeta o ntate Mokoto ke wana batla ho reipa ngwana wa ngwaneso he mprofeta o ntate Mokoto ai ntate Mokoto he se ke fuwa ditaelo mo re tshwanetse ke no ke reke seaparo se jwang ke se ke ngwaletswe le ditaelo molokoloko wa ditaelo tshwanetse ke reke tea snepe joko tea snepe di bitswa ka mabitso di tea tse di mabitso a mangata tea tsa bona tsa snepe ke coffee le tea le coffee le tea tsa snepe ha di tshwane a ke tsebe di jwang di coffee tse sa tshwane mara o di bula ka moharo wa di bona di a tshwana di tea tse okay ke reke etswe ke tsamaye ke ikele hae ho sane se ke ya kerekeng hape ke ile ka bo a ke ya phaphathela mola se ho thwe ke tsamaye ke ye nokeng ko batla santa ke tlo hatisa maoto ka re ke ile ka ya mo nokeng ya rona mola mo haufi a mo wa bonahala metsi a teng a sekononyana ka ga santa hen ka hatisa nene ba re ska hlola re ya dinokeng so go santa mo ra hata santa yo ntse re hata jalo re fuwa coffee re na coffee FG hothi o tshwanetse ro phula mprofeta o mongwe re ke galetse madi a ile ana le sukiri wena a monate ke tlo wana monate madi a hao a sukiri o tsamaye o phula ke se ka ya ntate Mokoto ntse ke ntse ke rapela ke no coffee ke bara tsa mo phula ke galo o ntse o nwa coffee yo ntate Mokoto wa binwa mola ho beile sekotlolo o ga metsi wena self igela metsi o nka sekotlolo seo sena le metsi a hafu o kenya maoto wa ithu yo ntate Mokoto itse ha ba re kana le teo ke ile ka tlola moruti a tshwara moruti ka dibike ntate Mokoto moruti a re man lebelela ba bang ba bina fela ba opela wena o ntshwara ka dibike o tla fola jwang mo maotong a hao ntate Mokoto madi a ka tswa ska tswa haholo okay ka tswa ba re ke ske ka iphumula metsi madi a ntsala ke tla nene ba ka nka metsi ka itshela ka ona ka tlotsa Vaseline ra bina ra tsamaya ra ya hae re le robala
ha fihla ntate Mokotjo mo e le horeng ke bona ha e so be moo, e re ke hopole hantle, ke tla etsa clip. Batho ba hlokofala ke lo ra dipudi ke re ke e bone kae, ene e ya ba teng pudi eo. Mme wa ka nya tla jwetsa fela hore tlo o bone. Mme wa ka re ke kopa hore se ka hlola o jwetsa motho ka ntho tseo di bonang, tseo thole fela e be sephiri sa hao. Ntate Mokotjo ha fihla mo e le horeng ke tlo lo ra ntate Modise, ha ke lo ra ntate Modise o ka re ke ko moria, ene moria nako tseo ne ke so e tsebe. Ha ke re ke robetse ke bona re ka mo ntlo e ntle e kgolo, kena ka mo hara yona ke tafole e behilwe e ka reng e telele. Ha e le telele Barnabas o dutse kwa, a ke re wa bona hore di-president di dula ka mo ditafoleng tse telle, o dulela ka kwa, nna ke duletse ka mo. A bona lebella ka mo, e re ha ke sheba ha ke re ke bona ntate Modise o fetse o shebile hodimo, o kentse dipoelo tsa hae. Ke ile ka mo sheba a re wa mo tseba na, ke ile ka dumela ka hlooho ka thola. Ho tlohela moo ka phaphama, ha nkabe ke sa bua letho, ke ile ka jwetsa mme wa ka fela hore ke bone tje le tje. Mme wa ka re ke re thola, o se ka hlola o bua. Mme wa ka be le hore le yena o a qetela ha sa ya. Mme wa ka ne le mo Pentecost wa ntate Modise, le rona re le ra kena kereke le yena pele ko teng ko ntate Modise.